Nilhah in video khat na sem kit hitiuvin, nilhah a itu sei diu ahile, poi a poimo ahin. Hijeh chun poi hijongle, nilhah a video kahin sem, ana mukha, ana vekha, ana ngaikha na um uva ahile, ei thinglhang mi umna jouse a ei thinglhang mi jousen ana jah uva, ana vet uva, ana ngai ding uvin, lungset tah in eina viral sah uvin lang, mi jousen jong ahet uva, ajah uva, ipankhom, ikipumkhat theina diu poimo mama ahi kahin sei ding hi. Video tamtah kana bol tan, 115 tabang ahitai kabol hi. Hijongle ave hi mi alhom in a, hijeh chun ipanlah di dan u, ikipumkhat thei di dan u, koiham lamkai ding, koiham mopo ding, ti ho jong akisei in, i movement u ahatna ding, center in jong kintah a i o angailhah a, kintah a i demand u eipeh theina diu ho jong akisei in, chuteng le i movement u ahatna, ahilou le melmate toh kidouna khat hung um kit ta jongle, nasatah a ipankhom uva, jona jong ichan theina diu jong akisei in. Tumasang jong chun video kahin sem, avekha, angaikha na um le ana viral sah uvin katin. Viral sah uva, sah lou ham jong kahe kit pon. Chuteng le mipi ho jong, lamkai ho jong, kathusei dih nasah uva, dihlou nasah u jongle, neihetsah uvin tin kihettona dingin jong, contact number ho jong kahin sei in. Ahivangin imacha het jong kanei poi. Hijeh chun tuni lha a kasei ding hi, Bible a koi jong Christa chanchinpha chu koi jong atahsan a dinga huhhingna ahi, ati banga chu, tuni lha a kathusei jong hi mipiten i support na ahile, mipi jong kipumkhat hitiuvin, movement u jong hat intin, Center in jong i aw in tah a angailhah ding ahi na. Hiche jeh a chu tuni lha a i thusei ding u hi poimo mama jeng ahi. Tuma lam a chun tuni 10 tabang che tan tin, YouTube a kibol le la koiman ave pon. Koiman vetkham jong asah lou hin tin katin. Kuki Media Lalboi te in a kaga chen. Chua chun poimo poh ham kipumkhatna ding u ti ho seiyin. Kipumkhat di dan u jong kaseiyin. Ahinla video chu comment ho chu kavet le, a sound akija poi, a sound aging poi, atiuvin. Kei phone a jong chun ka play le aging thei pon. Hiche chun tuni chun kachapa koma kasei le, kachapan hoilai lai ham chu ahin me le ahung hithei in. Chua jong chun ni 10 tabang kikhongai intin, chua chu lamkai ding, mopo ding kati hon imacha angaisah lou u le la, aban che mopohna chu midang khut a ipe ding ahi, kana ti ahin, ahinla Kuki Media thu kasei chu koiman ngaithei lou hiding ahin. Kei phone a aboltuh ding, amehtuh ding khat, amehtuh ding khat um hidi dan hi a. Hiche chu bol lou le a sound ging lou, a sound kihe lou ana hi ahi ti chu kahin sei hen lang. Ahinla tuni lha ahin akhu akhu a hunga, aveng aveng a hunga hung sei ding jong kalung a um ahin. Ahinla tuni lha ahin hiche kathusei got poimo mama chu YouTube a hin sei kit ing katin. Sao lou ding ahin, eina vetpi uvin lang, abula kona atop chanin. Ana ve kha, ana ngai kha, ana mu kha na um u le, mipite ipankhom uva, ikipumkhat uva, nasatah a i demand u atuma kivaihopna ding hi imu teitei na diuva pan ilah cheh na diuvin. Kasei bang chun hiche video mi khat in ana ngai kha u jongle, eina viral sah un lang, eina viral peh leu chun ti amasa kahin tep ahi. I genthei nau, i thi nau, i man na ho, min ei bol dan, ei tha dan ho angaito teng le sopi u le naute, atuma kivaihopna imu lou le vang chun, lungkim umlou mama ding, lunglhai umlou mama ding ahi jeh chun, Hijeh a chu hiche chu imu teitei na diuva. Tuni lha a hi thu poimo mama ahin kahin sei ding hi. Hijeh a chun ka nam mipite, ka jat mipite, ka sopi, ka u, ka nao, Christa jal a ka insung mite jouse, tuni lha a hin khongai ngai tapou hite, ithu hi didi tapou hite. Hijeh chun eisun lang tuni lha a hin ikisuhfel na ding u thu ahi kasei nom. Eiho ikisuhfel teng ule chun, adang ibei u, ingai u chu ibon uva tup kibang, ngaito kibang, del kibang hung hiu hitin, lolhinna ichan diu ahi. Bible chang mun khat hin sim inge katin. Korinth thot khat, bung 1, chang 10 na seh seh hi hin sim inge kati. Ikingah na diu. Korinth mite henga solchah Paul lekhathot khatna, bung 1 chang 10 a. Chule sopite ho, najapiuvin thu khat in long un. Nalah uva kikhenna umlouvin, lungkhat le thil khat, thil ngaito hitha khat in subulit un, tia i Pakaiyu Jesu Christa mina naheng uva kahung thum ahi. Pakaiyin athu isim u ichan chet uva din phatthei eiboh peh tahen. Korinth mite jong chu ana kikhen uvin houbung nasatah in, kei Paul a Paul, kei Apollo Paul, kei Kipha Paul, kei Christ Paul tin ana kikhen uvin, nasatah a mitheng Paul in nalah uva kikhenna aum laisea, kinelna ahilouleh kidaidanna um laise chu mihem khosa a khosa nahiuve. Lhagao mite koma nasei bangin nakom uva kasei thei poi. Tahsa miho koma sei bangin, Christa a naosen ho kom banga sei bangin kasei nahiuve. An gum nane thei naipouve. Noitwiya vah ngai nahiuve, ana tin ahi. Hijeh chun tunin eiho jong, na sopite, ikikhen uvin, denomination tamtah in ikikhen uvin. Tuni lha hin mitheng Paul in Korinth mite, sopite, najapi uva, thu khat na nalon khom uva, thil khat ngaito a, chuteng le tup khat neiya, kikhen louhela naum theina diuvin, i Pakaiyu Jesu Christa min naheng uva kahung thum e, ati ahi. Ken jong tuni lha hin sopite ho, athah tah mai in, Christa, i Pakaiyu Jesu Christa jal in, pum khat in, tha khat in, ngaitona khat, tup khat nei in lungkhom u hitin, hiche chu i thiltup u chu subulhit u hite, kati ahi. Hiche ding chun tuni lha hun ahin thu poimo mama isei diu ahi. Tumasang chun ikipumkhatna diuva, koiham lamkai ding, koiham amapuitu ding ti kana seiyin. Hiche chu koi ho ham itile, lhagao langa ilamkai ho, huhhingna thu, huhhingna lampi eikohmu a, chuteng le lhagao langa kipana ding, lhamonna ding, ahilouleh thenna ding, ahilouleh kingainemna ding hile ima jouse eihil ho, lamkai ho, pastor, evangelist, houbung upa ho, amaho chu hung kipumkhat u hen lang hile mipi akipumkhat sa ihiuve. Ikipumkhat theina dinguva ikidaidan nau chu doctrine in eikhen u ahin. Hichu Pakai Jesun aloupina, laltoupha, lallukhuh, a Pathenna ho, thuneina jouse hin dalha, eiho huhhinga iumna diu, eiho ihinna diu, eiho ikipana diu, ilhamonna diu, soh a kona, chonsetna a kona lhatdoh ium theina diuvin kingainem tah maiyin ahung bang chun, i pastor hon jong ihina jouseu koilhau hitin, kiresign ute katipoi na, koilhau hitin, nangho pastor se le evangelist se, houbung upa se, hung ki committee un lang, hung kihouvin lang, Pakai Jesu athi a, houin a pondal loupi tah chunga kona anoi chana ahung kihehlhah bang chun, ikidaidanna pindan u, ikidaidanna ponjah u chu hin botkeh un lang, hin phellha uvin lang, koi hijongle doctrines seilouva, Pathen thu sei dingin kot ihonpeh tou hite, ikidaidan nau phellha u hitin. Trinity ten jong Oneness te houin a, Oneness ten jong Trinity te houin a thu isei tou hitin, ipol u hitin, hitichun mipi ma hung kai un lang, amapuitun hung pang leu chun, nangho nakitou le mipi akitohsa ahi ti jong ana kiseiyin. Tuni lha ahi, ahile, ahin tep nom mama chu mipi ho ahi. Mipi hon ithunei nau, mipi hon ipower u, tuni hin thah in ihetdoh u poimo kasan ahi. Mipi umlou chun lamkai aum thei poi na. Mipi ho jeh a lamkai ahiloule ipi ham, mapuitu um ahi. Hijeh chun mipi ten tua hi athah tah maiya ingaito ding u chu, dharna tou ding iti teng jongle, nupite nahiu hila, nute, rally ding iti teng jongle, lampi jui ding iti tengle nangho nahiu chula. Ahiloule sepai ho nan ding iti teng jongle nangho nahiu chula. Tuchung, tuma jep boina ho va chong chu, nasatah a nute, imitchang ho nasan u jong ichan u chula na. Hiti chu ahi jeh in tuni hin, hiche pastor, houbung upa, evangelist te ipumkhatna dinga nangho mopo nahiuve, nangho chunga kinga ahi kana ti chu. Nahi jat jouva nangaisah louva, nahi jat jouva ima jong nangaito lou uva le, hiche mopohna chu midang khut a kipe ding ahi, kana ti pa chu tuni lha hi kasei ding ahi. Tunin athah in, ithina ho, igentheina ho, melmaten eibol dan u, nute ahi apona na. Ipasalteu, ichateu eithapeh uva, ichanuteu keuseh a, kholai a kikai a. Ilol kitan a itahsa ho eikichen bung chu ihai thei diu ham? Ithip beh beh thei diu ham? Nga, nute ho, mipite ho, tuni lha hin ikhongai sot val u hitalou ham? Hijeh chun mipi panglouva lamkai um thei poi na. Ilamkai ho jeh a ikhen ihiu hila mipite adih chet in seile hen na. Lamkai atam behseh jeh a hi mipi ho alom alom a eikai khen uva denomination tah um ihiu hila. Tunin hiche kipumkhatna ding le i movement u ahatna, ikipumkhat uva melma dou ding hijongle, ahiloule center no ding hijongle, tunia hiche mopohna chu nute khut a Pathen in akoi ahitai. Hijeh chun tuhin nuten itoh dingu, ibol dingu chu lamkai hung kilheng un lang, nanghon ma hin lauvin lang. Tunin houbung jong khat in um u hite, natiu jongle nangho khut a um ahi. Ahiloule i doctrine u chu i doctrine um intin, hijongle doctrine chu seiphal lou tiu hitin, Pathen thusei chu koi hijongle koima kikhah pou hite, natiu jongle kot hong ding chu nangma nahiuve. Tunin mipi jouse nute hihen lang, mipi jouse ipankhom phat u ahitai. Ikipumkhat phat u ahitai. Nute lou, mipi lou panla ding aum tapoi. Hijeh chun mipiten ilamkai ho sese jong inop uleh ikaikhom uva, houbung jong khatna i um diu ahi. Christian Church iti am, hicha chu i um diu ahi natiu jongle, mipi thu angai lou le, amaho changa ipi ti di. Hijeh chun pastor, evangelist, houbung upa jouse koukhom u hitin na, nuten. Kasei banga chu, i houbung chu i houbung hichet hen lang, hijongle i kidaidanna pau, i kipumkhat theilouna pau, houin a thuseina ho i kikhana pau, doctrine a i kidaidanna pau chu phelhau hitin. Oneness ten jong Trinity houin a thu sei hen. Trinity ten jong Oneness te houin a thu sei hen. Sabbath te jong na, koi hijongle ei thinglhang mi Christian phot chu khah pou hite. Hitichun kot hong u hitin, chua chun lamkai ding ama puitu ding ilhen thah hijongle, ilheng thah u hite. Hichu mipite khut a um ahitai. Mipite ipankhom u le, lamkai ding jong phante iti tu i-ot thei u hi chu la. Nale, mipi beiya lamkai um thei lou ahi. Hijeh chun tunin mipi movement, mipi chu poimo mama ahi. Mipi o chu ahi center in jong akichat pen. Hijeh chun tunin mipite ikipat u ahun tai. Mipite ikipumkhat u angai tai. Eiho ikipumkhat pou le, tumasanga kasei banga, pastor ho le evangelist ho, houbung upa ho jouse nakipumkhat u le mipi akipumkhat sa kahiuve kati bang chun, tunin mipi ho ikipumkhat u le, pastor ho jong, evangelist ho jong, houbung upa ho jong akipumkhat lou le hithei lou ding ahi. Kipumkhat dia nop lou le achanga um thei dih lou ding u ahi. Hichu mipite power, mipite thuneinau Pathen in ichung uva ahung ngah ahitai. Hijeh chun nute, male ding hung kisep un lang, lamkai ding hung kisep un lang, mipiten pan la tau hite. Chuti le koiman eikhen thei lou ding u ahi. Koiman eisukhen thei lou ding u ahi. Houbung jong khat a um u hite, tia ipankhom u le, mipi pankhomna chu koiham adou ding, koiman dou thei lou ding ahi. Hichu tuni lha a poimo kasah mama ahi. Nute agenthei pen ihiuve. Nute ana pona pen, nasa pen ihiuve. Tuchung igal boinauva, ithinau, imannauva, agenthei chungnung chu nute ihiuve. Hijeh chun Deborah jong chu Israel te chunga vaihoma apan banga chu, tunin nute ho, mipite ho, eiho chunga hiche kipumkhat diu le ipankhom dingu, movement hatna ding le i demand u imu kin gang theina diu le center in angaikhoh theina dinga chu, hiche mopohna chu nute chunga kinga ahitai ti chu tuni a kahin sei ahi. Thinlel tah le lhasam tah hijongleng, iboinau hi kum 2 lang ahitan. Ahivanga apan la ding hon kila lou. Langkhat a koiham khat ho chun hin boipi jongle hitahtah thei lou ahi. Ahitahtah ding chu mi i um u ahin. Akhat chu lhagao langa i lamkai ho, pastor, evangelist, houbung upa ho ahiuvin, amaho lhagao lang thu a jong Pathen thu he ahiuvin. Lhagao langa huhhingna ding, ahilouleh kipana ding, lhamonna ding, lhagao langa hatna ding, pilhinna ding eihil ho ahiuvin. Amahon eipui thei louva, amahon eikipumkhat sah thei lou ahile, hiche kipumkhatna dinga mopohna chu mipite, nute, mipite khutna Pathen in i chung uva angah ahitai, kati hi lungset tah in ei thinglhang mi umna jouse a na viral sah uvin lang, nute lamkai ding hung kilheng uvin lang, hitichun mipiten ma ipui diu ahitai. Mipiten ilamkai dingu, ikilhen dingu hijongle, tahsa langa, hou langa hijongle, ilamkai diu chu idoi dei ilhen thei u ahi. Hou thu a jong, hou khat a um u hite, iti jongle, mipi le mipite ipankhom u le, ahithei lou ding aumpoi. Hiche chu Pathen in lampi eihil u le lampi eikom u ahi. Eilang kisutup phot u te, eilang kisutup phot u hite. Ikisutup thei lou jeh uva, kipumkhatna ding thu isei sei vang uva, kipumkhat thei lou. Center in la, i-o ngailhah kham a la lou. Miten la eisimmo u, miten la einuisat u ahin. Hijeh a chu tunin mipite khutna hiche mopohna chu Pathen in angah ahitai, ti chu kahin phondoh ahi. Tuni lha a Pathen thu isei u chu, gal nei ihiuvin, demand nei ihi jeh uvin, ikipumkhat lou thei lou u ahi. Ipankhom lou thei lou u ahi. Hijeh a chun pankhom ding, kipumkhat ding, adang dangin ingaito uvin. Hijongle angaito ding dol chu mi ni, khat chu hou lamkaite, khat chu mipi ahi kati bang chun. Hou lamkaiten la, nangaito ham, nangaito lou ham la, kahe tapon. Mi tampi ahitan, chuteng le video jong tamtah kahin semin. Ahinla tuchan a ima kihepon. Tuni lha a chun, hiche mopohna, mipi kipumkhat theina ding le, mipi movement ahatna, ahiloule, mipi o center a, nasatah a, alhuna, i demand u gangchel a imu theina diu. Hiche makaitu ding chu, tuhin hiche mopohna chu nute khut a Pathen in angah ahi, ti chu kahin phondoh ahi. Mihem ihi jeh in, isei khel, isei val jong um maithei intin, hijongle ipohnat behseh jeh a, iboi kit masang uvin, ithi kit masang uvin, ana kisutup u hite. Eisung lang ana kisutup u hite. Eisung lang ikisutup jou teng le chun, mun dang chu sutup sa tabang ahi, ti ahi jeh in, pohnatna val jeh a seikhel seival um jongle kingaidam u hitin, mabana idamna diu le i demand u imuna diuvin pan la khom jou te, tin Pathen minin ikitem un ahi. Chan chun tuni lha phat chai tau hite. Pathen in athu isei u le athutheng isim ho, ichan chet uva din phatthei eiboh peh tahen. Hallelujah. Amen.